Man, masih rame nih. Ayo nih. Hah? Tanggelan. Ini ya, kemudian cuma sedih ini nah. Iya, sejuta ada kan, kan sejuta ini. Kamu ya, Ro. Ah. Ikan kelemaq berarti, Bro, nih. Eler nih. Tanggelan. Ikan kelemaq berarti, Bro, nih. Apa perut ini? Ya, ya masak apa nih? Masak kodak. Apa nih? Kita ndeq sebaran, saudara. Ayep nih. Kan ni aro, kemudian gamaq sekediq HP ni nah. Iya, aku gitaq, kan aku gitaq ni. Kamu ya aro. Ah. Lame gamaq kita lawan. Eler ni, oh, sang ni. Dah. Ni.